Nah, nah, titiang Ida Baos Ida Hyang Betawi. Melah, melah, jani pirengang baos Ida Hyang Betari lo. Oh, bék, bék ke kuping lo, jani jam kejang. Kena soja sira. Yang, yang. Oh, pireng-pireng jani panikan Ida Hyang Betari. Sadina né mangké juga. Anu ikanang Suraja Karya. Pangruk ikanang Kadaya. Do, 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 do. Jani suwéré ada karya kala baos Ida Hyang Betari, melah jani padingehang lo. Oh, gawé grubug ikanang Kediri Raja. Apan singsal solah nata ring Kediri Raja. Nah, kéto, kéto nyén adin mau jama kejang. Suwéré singsal pamargin Ida, apa adané sesuunan ditu di Kediri Raja. Jani lo jeg ngaé wug, jani kema jama kejang. Apan kita anglarakan darmaning pamiwa sakti. Wenang kita mabéla bakti lawan sira. Oh, jani kema jani Luh ngaé wug ajak Luh makejang kénkén sanggup apa sing? Masaut? Wajah. Lah, sang makana atetangian to kita kayang. Nah, yén suba kéto bangunang, bangunang raga lo, jak makejang alih-alih tongos lo, jak makejang lo. Lah, sira mangké madéwa kala seraya maring kanang telenging sétra Gandamaya. Sira. Bangun, bangun, bangun lah, jak makejang. Lah, kok tatangian apa kita kayuman?